إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxinu umaremu kapalemu Darul Qur'an wal Hadis daxan kamma, kamana xora kallangunten tiganden dangiyen pelana xey farderen maxa salle. Wona xa suxanta ti silamaxun xantandenga, kengani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxantandenga kati daxandun konun cuyi. Nawtu daxa hanana daga wara daxa naxatandi. Naxantanden joppa daxa ɲimmankonga. Korosindano, xidimandano, jamancu, transferendano. No xaramoxo kuɲi, no xaramoxonu xirisen kuɲi, na xaramoxonu kuɲi ta toxonga. Nan cage, nan duwa xa suko xumantonda. Na ɲaga kaman xora kallanguntenga jalla fi ulahu. Duna xeeri ado laxara xeeri, Alla ga na ɲo daxa da, Alla ga no daxa kisino daxa tanga, no famundo dina key. Na xalasiye ɲo daxa dangani koni digame ado ɲangollencu. Na tongu ŋarindoyi, no ɲa tokkane do tongu battenga. Na gare ŋarindoyi, no ɲa soroncu hola tontenga bakka garen. Na ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno sarno maxa. Nodi sukuhu firdausil alali. Tutunka ke imme a kallanka xunda xonna jiraxu. Kenga dange xinu keni, awa, o taxi sikkandi ɲayi. O Cheikh risalan kamma, الشيخ دكتور محمد بن إبراهيم الحمد حفظه الله ورعاه. Risala kebe a ga da saha lemunu xoronden xibaren kamma. A toxo ŋani التقصير في تربية الأولاد، المظاهر، سبل العلاج والوقاية. Ke risala kundu, xo a xa sugatu moxo be ke ya ga ni o taxi sikkandinga. A ga digamunu a ra doxontaxunu benu, a do hutundu benu raga, lemunun sarnon kitana, lemunun xoronden xibarendi. Ke lagarniɲa conséquence ya halle, lemunu ku i jukkunun kamma, i comportementnun kamma. A do i dina ɲimme su ko humante. A do i do i sarno ku yimmenu naxanŋe relation. A do i do i kaholle mun naxanŋe relation. Warna wari risala ke noxondi xo ga ɲoga kore kati kenga. Nanti bone gebe walli minen kitana. Jukkun karanga a sababunga kitene, a ga xoro kitte kebe di, xorondana ke haratiyenda kita. Kenɲan cigi lemine ke a do kungal hala buru kundu a diga demi, a ga xayi kamma, a ga xori kamma, a diga bogu kati ka honga sellanga. Yo, xana xa xotoxo o do mulanga me honne. A ti, من مظاهر التقصير والخطأ في تربية الأولاد. Awa gilli a ra doxontaxun tagumanci banganto, a do hutunden tagumanci banganto, lemunun xorondendi. Digamen ŋa tengene kati kenye. A ti, برغم من عظم مسؤولية تربية الأولاد. Malgré nan kahu lemunun xoronde a responsabilité ndoroye. Indulli kebe ga do lemunu ŋe dikkenden ŋa ni xorondi, xorondi moxo sire. Ni xorondi silamaxun xoronden ŋa. A ti ken ni liki xore ɲe de. A liken xore ɲe ni moxo sini. A ti xa ko hunu ken cuko humanten ŋa, إلا أن كثيرا من الناس. Xa ganta sere gebe gebe wano. Gelli soron ŋa قد فرط بها. Ken ga manga harati lemunun xoronden di. واستهان بأمرها. A da xibaren laga na raga xibarin neyayi, na négliger. ولم يرعها حق رعايتها. A ma nagani, i nagani n pakken ŋa. Lemunu ku xoronde, a ga ɲi xawana na duroxoto, duroxote be hakken ŋa. Na naxani yette be dabari, a xusanta harati kendi, a ni xu golle key. A ma nagani, nagani yan xempen ŋa. Ken bire فأضاعوا أولادهم. I di remun bonondi. I da lemunun bonondi. I di avenir ŋa, i da yebebe. A dinan do a dunan karancu. وأهملوا تربيتهم. I da lemunu ku xoronde ŋa ra di tanga. I ma raga hi sobey. فلا يسألون عنهم. I nta tirindinde i me dabarni. Lemunu maxa i na kaɲadi mina sella ɲayi. I wa xaranŋa ba ma e wasa i na huwa dabarna ganta xawa. I na kaɲa ŋal haladi. I kunŋa i wadi dunan batten ŋa tami. I ga na lemunu ŋari yaxen waxati be a ni ken ŋa. I ga mi ŋari me i nti xantana. ولا يوجهونهم. I nta lemunu ku, i nti killin koyindini xa. Ni ɲamari ni kaba, ni korosi haju heti kencuyi. I kunda fahamu tani nanti, leminen xoronden niya, an maxa kori an maxa yigandey, an maxa kori an maxa saxuray, an maxa kori an maxa heto hatadey. A ga na xante, an na kitten laga, an na kiɲa doxotoro manŋe. I kuna fahamu nanti leminen xoronden ni key. A kutte ke i nti ra xirna hohodi. I wire munŋa lati mey. I wa xorono tu di ke ɲa moxo di xo jaxancene ga maxa tanni. An ga sokken do jinŋe an ga walla wure. وإذا رأوا منهم تمردا. Gelli ga na kore ŋari lemunu kuy keta, i ga na murtiye ŋariya, أو انحرافا, mi ga na jukuran bone ŋari lemunu kuy. I ga commencé keta na kille ŋara, i ga rno ɲege mendi jukunu ŋa bono. Ken bire keta بدأوا. Sarno kuna joppe يتذمرون, i ga pleɲene, i ga tini beri manda. ويشكون من ذلك, i ga kitara kuye ɲana gelli ken ŋa. Soro boge bena kundu ɲayi. Kebi ga da kinan ke ŋa nanti amana ɲani. An ɲanan xawa an nan kilen toxadi, an na korosi, an na nagani. An ke ŋa harati kendi, ke ŋa bono an maxa. An ke ɲaga ilirni ɲa sere hana ŋa, sere hana be ga tini beri manda ke ŋa. I ga da ŋara gol ɲa laxe kebe an ma fahamu. An ma ngol ɲa laxe ŋa, an ma fahamu, an ma ncigira ŋa, an ma tu. Soron po gebe na ken moxo wadi, soninkon po gebe kuntini a tillen me ti, ti Alla na ho siren kina ŋa. Ay Alla digan bure haysa. Lemme Alla na ho siren kina ŋa. Ke digame kundu ga kebe kuyini kinne nanti, gele ga na ɲi Alla ga lemmen po siren kinni yogoy, ja xa wa ho buren xa kinni sere tana yi, ma kubinu xallun ga bono, a sababun ni Alla ga da ho burun kinni kun ŋa. Seren ga da foti ndabar noxu be. An nan kusan kittu ɲa ken noxu wa na du barendi, nan daga kelli ki buren ŋa, nan daga soxo Alla kamma. Kamana xora kallanŋunten ta ken dabarni. Faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da ko da hadise ŋa nanti, كل مولود يولد على الفطرة. Sare remme su ga di, a ga na ɲirini duna di, Alla na senne a siri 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 sire ɲa kinni sarno ku hilliya. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti sarno ku hilli xorondi kitte. I xorondi moxo, a di menu ga bire moxo kebe di, i menu a ni remmu ku ɲaana wa nasara no a mini ya yahudiya me. Allah. Ken bire an da wari digame be ga ni nanti, soninkan xannen di nanti lemmen ke Alla ga na ho siren kina ŋa ta, ke digame kunu digan ca ante hede, ro maxa ke ko. Lemunu ku surun ɲan kinoyi, Alla gidi surun kinoyi. Ku benu ga bono, ku ya sababundi bonondi. Keni kitabi gumen ga ti, وما علموا. Soro ku benu ga ke digame kono, yali ku ma tuwa ba أنهم هم السبب الأول. Nanti kun carno yimmi, mimmi ani sababu hananga. في ذلك التمرد. Lemunu ku dan ken murtiye do ken kore ga bono والانحراف. Adi jukunu ga bono. Sarno ɲa fotini. Sarno ɲa fotini. Xoronde, insha Allahu taala, xo ga da ko halle moxo be. O ga na jokki do risala ke xaranŋen ŋa. Kitabi gume kira xenŋarini kiɲo da hinu yogoni. Soro yogonu haqilun ma ɲi ke imagine ne yimme. Nanti jaxa ken juku ga leminen di ken comportement ga yi ma leminen ga ken ɲaŋal hala di. Nanti a sababu la wa kitene a xorondanan paratiyen ŋa. A da ra do hontaxu. Sere ge be ri ni ken de ku be ri digamen noxo ɲa de. Ke ɲa na ti وما علموا, yali kun carno ma tuwa ba أنهم هم السبب الأول. Nanti ku ɲa ni sababu hananga في التمرد. Lemunu ku korendi والانحراف ya di jukunu ku bonne. كما قيل. Xo ho, xo digan ciri ko ŋano, a ti كما قيل xo i ga ti. Soninkan xanne, an na ti, ewa, sahanciri ko ŋano ŋa ti. Sugin be tanke ɲen. A ti ألقاه في اليم مكتوفا وقال له إياك إياك أن تبتلى بالماء. A da wutu, na fitta hanŋen noxondi. A ga hitta na ma hitta kunnun ŋa de. ألقاه في اليم. A da fitta hanŋen noxondi مكتوفا. A kittu ku hilini xara simen na ndigi yetu a kun ken palle. Seren na seren laga na yetu ken yetu moxo di. Na kittu ku hilli xara simen di. Na ndaga kittu ku hilli yetu kun ken palle. Ken bire na kaman un xoro na timba hanŋen noxondi. A ga na sedi bire ba illi tina dangani xadi. Ti إياك إياك أن تبتلى بالماء. An moxontu de, an moxontu de, an ɲiramu na maxa daga xaxu. Jinna maxa daga n cehindi. An ŋutu ke kaman coyi ke ya. An ke ɲimme ga da sere be raga na yetu. A yetunte ke na xoro na timba hanŋen di. An ɲi letini ken kaman na ti, an moxontu de, an moxontu de, jinna maxa daga ɲiramun xawondi. Yo, ke kundo dore muku misalen pay ke. Lella linga xundo wutu, duna na hando wutu a do marsa. O da lemunu ŋaray xoro wa nasaran kunda. O ma waxati ŋutu nan kippe lemunu ku xoronde ŋa xorondi moxo sire. O di wara wa nasaranun kittendi di layidi kuppa. Lemunu ŋa bono bira be keta be su yi xanne ŋa. France renme ɲeni de, Amérique renme ɲeni de, Espagne renme ɲeni de, a ta ga dore, a ri kundu. Na ɲi sere be ga da ke golle sababu ku yi mi me hilanda dabari. Na ɲi sere be ga da ke golle sababu kundu, o ku yi me anda dabari. Ala kulli hali. I be ga da masibon xorondi soninko maxa lenki. Na balawon xorondi maxa kenniya, bone honnan xawundi, bone lemunundi a ma xempe gunne lemmun bane. Bone ŋa a kiɲe ma ka a sonŋa. An ga na daga o karanu lenki, fonnan xawunga alhala be di. إلا من رحم ربك, yugonda yaxaren cuwala xani maso. Dayira ŋa ɲini lenki gundungo ku yogonu, o na Alla tiga ti ken ŋa, i wire mu xorondi ni xorondi moxo sirey xoronde be hari karale mun po be ganta ken kitana. Ken ŋa gunne kay lenki. Ken bire xoronde ŋa bono maxa bangen cuway. A ti والتقصير في تربية الأولاد, a ra dohontaxu, lemunu xoronden di, يأخذ صورا شتى. Ken ŋa sawura fatanto a wa ken ŋutu. A sawuranun ta bana, a lahalanun ta bana, xo ken ga ri ni kuno da moxo be. An ga na munanti a ra dohontaxu lemunu xoronden di, a na tatten gebe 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 ɲa wutu, a nta jonkini hibane. ومظاهر عديدة. A do tagumanca banganta jatento, ma kun xa gobongane. تسبب, kun cu ga ɲaana sababu wa في انحراف الأولاد, lemunun jukkun bonondi وتمردهم a di koreyen ŋa. فمن ذلك ما يلي. A tawa gilli ken ŋa i ga ri ni ku bonu ko o dangani kitabe ke noxondi. Yo, sawura fatanto ku benu ga no ŋa ni, a ra dohontaxu lemunu xoronden di ken babu ŋa nan daga wara, Nan daga wara, afwan, a do tagumanca banganta jaten to benu ga no. I ya ga ɲaana sababu wa na lemunu ŋa ni korondi ni jukkunu bonondi. Warni hoko o dangani kuɲa kamma risala ke noxondi. Hanan ni mene. A ti tanshiyatul awladi. Lemunu xoronden ŋa alal jubuni. Xaxantaxun kamma wal xawfi. A do kanuye wal hala'i. A do hawje wal faza'i. A xa ni kanuye ɲe joti xote. Seren ga na kanu ŋa jixileni manpeten ga toxo me katta. A ti na lemine ŋa na xorondi ke ɲaŋal hala kamma kundu. Ke xa ni ra doxontaxu ɲa ga leminen carnan kitana xoronden di. Fa mimma wa gilli ho ŋa yulahazu. I ga ken observe ne, i ga ken korosini ala usulubina. O golliɲan kitten kamma fi tarbiyati xoronden di, takhwiful awladi, ken ni lemunun kanunde ɲa yi, hina yabkuna, biran be i ga na yi wunu liyaskutu kudo i nan kuru. A ti ke kundu, o golliɲan kitten ɲogo wa ni ke kundu. O xoronden noxondi lemine mbuccinne. A ga na ɲi wunu. A wuye ke keta go déranger no ga na mula a nan kuru. O ku wa kebe dabarne ken na lemine ke na kanundiya. Kudo a nan kuru. Ken ɲa na ti fa nukhawwifuhum. O wa lemunu ku kanundini bil ghuli. Al ghulu ken ni hoho. A ra ga hadamarenmen junta laga na ndiri xadi na halakindi. Ken bire soron po gebe a di lemine ŋa na ɲi wunu na baxa baxa na ti ken ɲi. Ke an ga ma kuru de, ke wo hulana warna laga de, ke wa ɲaana kundu de, ke wa ɲaana kundu de, na kanundi xo nan kuru. Al ghulu ke Arabu ɲa kono nanti shaytan wa ni, i ga gunnen di raga tarana lagana na sanku so kullayi na sankundi, bo kudo an daga halaki do gunnen. Ken bire nanti i wa lemunun kanundini ti ken ŋa wala ba'a ba'i, a do ba'a ba'un xay. A ga ni xo, awa gundu ho sawura, i ga dabarni a kanunten ŋa ni, i ga lemunun ba'a ba'ana ti ken ŋa. A ti wala harami, a do harami. Al harami, i na hayana ɲaxiri ke xilli ken ŋa, a lissu hayana, a ga golle ke be dabarni golle haramunten ŋa ni, xusa talanga nanti al harami. A ti wal ifriti, a do jinna, wa sawti rihi, a do hanken xanne, wa ghayri zalika, a do kuntanami. Ken bire, soro ladanun ta bana. Arabe ɲa nda kitabe ke saha kundu. A ti ke kundu, o uslubunu xoronde, o golli ɲa moxo ŋa na hayi, leminan buccinne ŋa na ɲi wunu, i ga mullan kuru i na baxa baxa na ti kumenu ɲa. O na ti yobo, o wa Soninkara yimme. Lemine ŋa na ɲi wunu ga tini, he, an ga ma sabari musinen parinde, kati wullen ŋa katta ŋa de, wa kati hulana xilli katta ŋa de. Ken bire i ga kanundini ti ken ŋa, ken bire an da xari, a wurunten na ri, xana me saxendi. Ke kundu ken xataw xoore ɲa. Conséquence nu ŋa a dangani leminen biren kamma warni ku ɲogonu ko kane. A ti wa aswa'u ma fi hadha. Hoho bure ke noxondi ma hibe gan bura ke, an nukhawwifahum bil ustazi aw il madrasati aw it tabib. Na leminen kanundi ti xaranmoxo, ma école ŋa xaralla madrasa, ma doxotoro. Lemine ŋa na ɲi wunu, o ga mullan kuru, o kuna a baxa baxana, o na kanundi. An ga ma sabari, an xaranmoxo a katta ŋa de. An ga ma sabari, awa wande ŋa ne, awa saxarla ŋa de, an tora na bago kammando tampindi. An ga kundu, an ga kundu, an ga kundu. Mona doxotoro xiri katta ŋa na pinkulla ŋa. A ti gelli leminen buccinne. An ga na toxo xaxandini, an ga kanundini ti kuwayi. Fayansha'ul waladu, lemine ke wa xorno jabanan, xaxante ri'ididan. Ri'ididu xaxantaxu ɲa ni, mais an bura aljubnu. Seren ga na kanu an ciginte ke an ga toxo sarlene mantanu kuwa kori sikangure. A ti ken bire lemine ŋa xorno xaxantaxu ɲa kamma. O ken bire keta, an na xaranmoxo ŋa lentu bagandi. An na madrasan dege ɲa maxa jotinta hiya, puisque an ga ra seren baxa baxa ti hoyi, an da kuye nanti kanunta ho ɲa ni. Ken bire ken ga na tele xaralla ŋa keta na xon xanante ɲan tele. A ga na toyi keta ŋa na taxan daga doxotoron kandi, ken ni problème xoore ɲa. Parce que a cerveau ŋa demu ke be ken ni An ɲa baga baga na kanundi ti doxotoron pinku ɲe. Ken bire pinku ke ro waxati ŋa na kiɲe. Ken ga kanuye berno lemine ke yonkindi ken kasape na dangi haqqani. Ken bire a ti sere ɲi me renmen xorondini xaxantaxun kamma ke moxo di. يفرغ من ظله. A ga latono bakka i soroxun ŋa. ويخاف مما لا يخاف منه. A ken ga kanna ho ŋa kebe sere ga nta xawa nan kanayi. Kuna tunanti ke kundu xoronden di jaxa ho sere heti. Sere maxa leminen xaxandi. Lemine buccina maxa xaxandi. Maxa kanundi musiney. Maxa kanundi wulley. Maxa kanundi bitey. Maxa suxunŋa kada. Maxa jinna kada. Ken ga na ga he, an ga traumatisme ro na cerveau noxon di kanuya daga xorno, ma gan kara problème nta baka kamma. A ti, وأشد ما يغرس الخوف والجبن في نفس الطفل. Hompo bure, hibe ga kaniyen do xaxantaxu lolini, lemine ɲonkindi, النجزة, o ku sarno o na hawje nan godo. إذا وقع على الأرض, gini lemine ŋa na xenu. وسال الدم من وجهه, xoren ga sile bakka teŋe ŋa, أو يده, ma kitte. أو ركبته, ma xurungo. Sarna nga godono. A ga ken pi xorondini ken ŋa ho torono lemine. A ti بدلا من أن تبتسم الأم. Hara xa de imma wole ke saxen na muɲe ken ŋa xatiya. وتهدأ من روع ولدها. A na tenkunde ɲa na haqilattaxe ɲa gelli renme ke dan ke hawje. وتشعره, saxe ke na lemine ke tuyindi, بأن الأمر يسير. Nanti kebe ga da kita kundu hi buccine ni, ce n'est rien. Ho hontaŋa. Na lemine ke kiren, kilen ta xunda ti wole ke saxen na ken dabari تجدها. An ke ŋa saxe ke ɲini تهلع. A ke ɲi me ga hawjene. وتفزع, a ga direne. وتلطم وجهها, a gi yaxon katta. Na henta lo duwa. وتضرب صدرها, a gi gijimmen campana. وتطلب النجدة من أهل البيت. A ga yidande demande murunu kadun konŋa. وتحول المصيبة, a ga misibo keregana na xoron na lemine ke na hawjandi na kanundi. فيزداد الولد بكاء. Ken ŋa xati ŋa lemine ke hay huwa kappa wuyen ŋa. ويتعود الخوف, a na demi kanuyen ŋa, من رؤية الدم, gelli horen ŋa len ŋa, أو الشعور بالألم, ma tuyen ŋa ti mameyen ponne ga ra i tanni. Xorna ke hay kundu, ken xataw xore a ga xorondanon po gabe kitana. Lemine ŋa na lemine buccinna xundi, a sekkinera, a kilen ta xuranni, a mayi. Ken ŋa xatiya lemine maxa dunadi, hohon ti maxa semberay, a ra gi i protéger ne ni tanga, ni kilen ta xundi, ewa, i ma gahe. Ken bire ken cabu dangani lemine ŋa na xenu. Hari hore ɲa ga na bagay. A ga xari, kanuyen ga ken ɲonkindi ken ŋa xatiya. An ken caxe ga na ŋari. Tere kattay normalement. An ga na tere an na wutu. An na ɲaxon ciginda yaxo kudi an muɲente. Elle me hohontaŋa keti hohoy. Linnan cusan na ɲa kundu. Lemine ke cerveau ŋa ken information wutu. A ga dan ken carna ŋa dan ken ma hawje. An da kiri tax digamu kada. Hara ga na ɲa ra kunga kereya. Ma teŋe ɲa ga gote, a ga da ken information be kita a haqilen ŋa taxunu. Kanuye ke be ga ɲa yonkindi o wa bakay. Kanuye ke na yanqa. Ken bire xenne ken taxa ɲana ken ɲimme da ŋani. Hi xotey, hara ga na ɲi mame nga yonkindi. A ga da ɲa ŋale hala sire ke be ŋari, a da ŋa da kiri taxu digamu kumunu kada, kun ga batte bitto wa cerveau ŋa a hete ke wa ken mun na hankitana battendi. Ɲaŋana ken ŋa kisun dabari. Xo a ga da ko moxo be lemine ŋa na xanuta saxen na dire gilli. A na togon campa, a na inkollan campa, a na xari. Kadun koncuna mugu. Woyi ŋa de bone xeni ŋa lemmen kara. Wo lemine kina mugan ken caxe da ken ko. A dan pawujante ken ŋari. Ken bire kanuye be ga ɲi lemine ke yonkindan paxa da ho a tallanka hay. Donc, leminen cerveau traumatisé ne ken moxo di. Traumatisme n xa ni ho ya ga na do hadamaren men cerveau noxon di gella buccinne. A ra wa yille ne rini sagene katta ŋa haran wi ŋa na ke tangara ke sine. Wati sarana daga ke moxo dabarana na xusantire men de mundi kabe. A ga na xanu ta suyi keta, a simme ne saxe kidan ke ɲaŋala hala xase. A ga simme, a ga xanu ta suyi. Ma ga da hure ŋeri ya xendi ta suyi. Ma mame bucinne ga da kita ta suyi. A simme ne ke ɲaŋala halaye. An ke ɲimena hoyo go misalen bay. Ho ga nan ken xata. Kibe an ga kanay kara ho ɲa ga na da mbatte ŋa ŋuru. An ga wuru an da sere yogo ŋari an tele ŋa kama. An ga tele ŋa yi a kaman cigiyan kane. A di kitun pili bamba katan. Ken noxu wa kanuye kibe ga ɲa ɲunkinde a 70% ŋa telle. Parce que an maxa keta, an ga teŋe kibe a ga sigi an kane, ni kitun kuyaŋa, aywa, Alla na honda ŋa ni kibe ga n paraxatu. Ken biran da haqilata xen kita. Xa an da mini fahamu kanu ho ŋa na i dan batten ŋa. An ŋuruwa kane. An ga wuru kati kebe yi, a ke ɲimme ga da ho ŋeri kebe ga da n xata a da bagan kane. Kanuye kebe ga ɲa ɲonkinda wa ilene 70% ɲa kapayan ko. Ken bire ho ka hamma kanuye. Parce que an jike ŋa ɲi kebe di nan tanga tele xali hay. An da ɲi a ke ɲimme kanu ho ŋa kebe ga da n xata. Bo ken bire lemmen sarana ŋa na lemmenen xorondini ho ho su ga da lemmen kita. Wa te ɲani a xenuwa, a ga alhala su di, an ken carana ga digan benu konan ni contrôler. An ga n sawura ken ɲa ŋa alhala an giya be koyini lemine ke yan na ken xa korosi. Giyanu yogonu a di haqilata xeɲen leminen dangani. Giyanu yogonu a di kanu ya na ken ɲa humu ɲana yonki noxondi. Digamu yogonu a di kunna leminen pakalen ta xondini ya. Digamu yogonu a di kanu ya ŋa na yonkindi kunna huwa tallan kapay. Ken bire na wutu halle nanti lemine ŋa na ɲugunu nan toxa baxa baxa na ti kanun ta hinu. Ma lemine ŋa na ɲa ga na xenu ma ga na toyi a ma ga hawjina ga xara xarana. Ken ni defo xore yi a ga kanu yellono lemine ɲonkinda da ga xorno. Lemine ŋa na ɲa keta ken ɲa moxo di a ga demu kanu ye ɲa yi. Hi bucinne su a ga kanna. A ga xorno kitte kebe di xoronda na ke ga na ɲa ga ma goto ken da ma kentu. Nanti na sagondi kun pinuwa. A do kanuye ken maxa xoro. A ga na toxo ken ɲa moxo di a ɲana sara naxa sinte ɲa yi. A ra ntaxa ɲana sara timmante yi. Ken mene ɲi nan tara mellemme hanka sellan, a ra ntaxa mellemme hankana sellan. Parce que la bucinne a ma yimme da kanuyen tongondi a sondomen noxondi. A xoro xaxante yi. A do xaxantaxu ke yan bakana daga sanga bana. I bucinne ta wurunte na saxen pampakandi. A ra nta mellemme hankana. A ga na xoro yimme nan dangi kendi. A do lemunun kutu ŋa na hari hibure be dabari. Mana ɲa ken ta xeyi mentay. I na wutu na lappa ke ɲa, i na garen cita ke ŋa na kara ke ɲimmen kama. Sage lantaxa hiba ka du kama. A xoro ke moxo di. A ga na xoro yimme nan kiɲe sarancollen ŋa. Duna sura ga riski ŋutu duna di. Nan lo hinu benu di nan golli na buru mure do hotana. A ken ta duna na riski wutu hohon nan bedi. Parce que hi su ga di, a ken maxa kanunta hiɲene. Hi su ga di, a ken maxa kanunta hiɲene. Ken bira ken toxo kiɲaŋal halade. A ra nta riski wutu, duna hohon dambe daga ken dabarni. O ken bira na ɲa sere yi, hara yugu xore ke, ma yaxarun xore ke. Masaha bucinne ga na raga tanni, a tini hay kalla, a na hawje. An ta mulla i ga masala ŋa noxu be sere na kalle masala ŋa yimme ko. Parce que a ken maxa kalle masala ŋa na koni ken da ra soxa kota yille nta karne kalla. Seren nan bire ken bire moxo da la samante ɲene. Mais ken ta segetene na seren kitan xoro halle de. Gellan bucinne yani traumatisme nga dan kita xoron da nan kittendi. Imma ken ɲimme dan kanundi, ma kanunta hinu yogo nuranga, a ga ɲi xawana ni gérer moxo be nan cagoni nan pakalen ta xo ɲama katuna ken dabari. Donc traumatisme toxo cerveau noxondi. An ɲin kollando kanuyen ŋa a da demi. Ken bire nan ton daga xabura i mona hure yan xima hotana. An na yugu xore ɲi a ra nta participer ne ken ŋa. A yonkin ŋa kannayi. Mais a ma segete yugu xora xo ke di. A da girigeli tugunna xo ɲa de. Wala soro ɲogonu ɲini masalani i xoro halle. Accident na ri ya bire noxondi hi yogo na xoti maxa. A na ri kanuye lo i yonkindi. Donc a na ɲi dangani watten ŋa. Soninko ŋa ke ɲaxatiya waxati gebe o tiniya, jinna ɲalla di, mayda kati korto a mida ɲa kundu a na ɲi ken cuheti. Gella bucinne kanu kubunu garey. I ga ro a cerveau ke noxondi. Na ɲa traumatisme, na ɲa tugo. Tugo kira xentexe. Xa cerveau ni hoy, hadamaren cerveau nta mungunu hoy abada. A ra wa xenxena noxondi buci late, xa na mungayi lew, ken ta ɲaŋene. Ken bire ken pisi ga tente ga na ra kama ŋa duna bire noxon tanni. A na xusa daga tugu xase ke a na somi. Yo, a ga ma kama ɲi Alla n cire yi. Dina nga ma xalimanan ka xun xoren ga ni. Ken ga demana, a raga katana du maîtriser ken ŋa xatiya. Bo, a ɲaana dangana watte ɲa yi. Ken ŋa tagana bugu sella ŋa bira be keta soron na simma nanti hi sagatante ɲa ni. A na ɲi gelli, gelli, gelli a tugunne. A muxunte ɲa ɲi a yin kollandi. A ŋa sere ke be ŋa la, a ga bire sire noxondi. Yigande korintay, hoho korintay. An ga ŋa la xumana daga na kunnu ŋa ga ɲaani na ga halakini. An ta saxa texedi. Xa do watte ŋa sikki, kuma tindan buwane. In ko langante kanuye ŋa ne sere ɲonkindi. Kanuye xote, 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 a na ɲaana ke ɲa ŋa alhalade. Alla ntaxa yigande yigana ga xennandi. Alla ntaxa xonxo sire kitana. Abada Alla samante ɲa ni. Abada an kumpante ɲa ni. Kallen jote ŋa yogunuwa. Watten jote ŋa yogunuwa, xumena avenir jote ŋa yogunuwa, parce que traumatisme ŋa ne cerveau noxondi hi buccinne su wa na xorondiniya. Na jigitundi an kino, ewa an kane, an dangani. An ga yogo ɲini ken ŋa xati ŋa, haragane gande ɲiga, ma ga ɲaran noxuru ŋure, kanuye ŋa ga kasaxunu a yonkindi. Kun problème ndambu bire noxondi, a sababu ŋa kitene gelli, leminen buccinne, awa, xoronda nan kittendi kanunta hinu yogonu garnay. I xenxento nga toxa cerveau noxondi. Ke kundu kiyani, tagumanci hananga, gelli foti be raga xoronda nan kitana, kengani lemine ke be ga xorono kittendi na xorondi xaxantaxun kamma. Ay mena sababu na lemine ke kanuni nan toxa baxa baxa na ti kanunta hinu. Ken kanne na xusa toxo lemine ke di. A na da moroga, a na da xoronde, a na xora kamma, a na xusa ɲa xaxantay. Ma ken ga he kanunta hinu nari lemine ke yi xo xenne, a buccinnen de bu xenne, mi da yimmen boto ma hotana, ma masaha xote daraga, saxe ke yimme na hawje ti ke ŋa lemine ke na saxen pawjen tu. Ma ken ga yille kamiye ke ta nan kasa hondini lemine ke yonkindi. A cerveau la wa ken cuko humanten gardena bire muman joganta mugunay. Ke la yana sababu na ɲa xaxantay. Ken ŋa dangi hillandi a ti, تربيتهم على تهور، عفوا. تربيتهم على التهور. Ken na lemunu xorondi jagantaxun kamma. وسلاطة اللسان, a do nenen gilli gimaxu. والتطاول على الآخرين, a do nan dangi haqqandi soron kutunda. وتسمية ذلك شجاعة, na ken xiri yugu saga xuwa. An da wari ke kundu ken xalalu ɲeyi. Xo a ga ri na ko da moxo be. Na lemunu xorondi jagantaxun kamma. Bo xoron dana nan xawa na lemunu korosi gelli bucunnu. Lemine be ya di yaxinu ŋa do bane ga na me kita kandi, hara ga na ɲi ken ɲa gan xasayi. A ga tini ga milike be fo nan toxo ke ya xallen. A hilana hentan kutu gidadi. Mana gidenka. Ma ga na milike be anta walla an kin carna ke lemine ko an nan xawa an na tuwa nanti ŋa ma ke kundu. Ŋa ma hera kuta ŋa min kilen kiraisu a do ke haddeminiya. A da ga na demi an da hari yaxaran xore ma yugu xore ɲa an taxa bakkadi. Xoron da ɲa na ken korosi. Lemunu ɲogonu gelli bucunu wa ke ɲa ŋal haladi. Me xa ŋa na ɲa ŋa ma gemu ke ŋa na ɲa xon taxa ke ŋa na ke ŋa ra kundu. A da ga na giri yaxinu ŋa kanda da na ken sanga bara. A da ga na gi sanga bara ŋa ndaro sere xorondi ke moxo bana ne. Yugu xore nga tini waxande mi yugu xore misidendi. Ma yaxarun xore nga tini a ga raga yaxi kandi, a di kappalle ma, ma do kancire su a ga na begi naxa. A gi bisiro mbaki mi ŋa na, a yiti naxa nendi ti maxa ga hanqeya. تربيتهم على التهور. وسلاطة اللسان. A do nenen gilli gumaxu. Bo, ke xataw kundu, a wa soro ɲogonu kitana, lemine yogo na ɲi leminan buccinne, a ga na digamen ko an na murunuwa, a yaxari manda yugu manju. Kancuna xusanta toxo soyini da battenŋa. Kati dan kere meke kara ho ɲani. Kati dan kere meke kambera ntarna karanŋa. Kenne xataw xore ɲani. Leminan buccinne na ɲa sino hilli remme, sino sikima, sino karagi remme. Yaxarin xase sunta toxo kanda ganta do gana. Yugu xase sunta toxo kanda ganta do gana. Sarandan be su a raqqen ŋa kiɲananŋa. Xibarindan be su a hini o a hihe wa ken ŋi raqqe lo na di. Soro na xusanta kimmala do ken battenŋa na ken ɲa soyi hoyi. Ken beti soyi hoyi. Leminen bononte ɲa haxa maxa ga bonno. Lemine be ga na ken joppana na ken dabari ken nenen gilli gumaxu me. A ga kine ma xirsunga manan xawa waxati wara garno konpe ɲa daga taxundini. An ga da kebe ko kati da lenki an ga na me ko na ɲa kundu. An ga ke ɲa ŋal hala be di. Lemunun ko tumpay. An nan xawa kundu, an nan xawa kundu, an nan xawa kunduwa. Waxati su saxen ga argana da bane garno konpendi. A ga digamuna dangani. A ga digamuna, a ga digamuna dangani. Kudo nan katuna ken defo na corriger bakay. A da maxa xoro. A do ken ga na xoro, a ra ntaxa katta du dangani. An ken carna lemme nga maxa waxati be an ga xorondini, an paxa da motindo ɲarondi dore ke xaye nga maxa. A xaye ke ga maxa waxati be Alla wa soke lona da Alla burdu, Alla wa fofon dambe na xoti na ɲa moxo be ga linganda. Xa ga na kawa bire be na ɲa tu hangana nduguta, c'est fini. Bo ken bire na lemine nga na yi dikke ke moxo di. Makadun ko nga waxati gari gati a kati hulana ke nga makati remme ke awa a ga ɲi moxo be de ngeti howana ya mulo ke sanne de. Soro benu ga dema ŋalla ga ken digan xore su waxitana. I kamanu ga saga ŋalla ga sage kuru sakatan ken caxe ga noxu be. Argantaxa digame kono, i ga na digame kada ma ga na mpayi. Ken noxu wa na dan xana xu nanti killinko inde be an ga da joppa, xaranŋunde be an ga da joppa, ay tire men commencé nan pate. Lemine nga commencé na ɲoro soronga. Xa ken ge he an ga na ke lemine wara ga na xoro ke moxo de. Sakati ken ga na ɲa le ɲaxare ɲaxare ga kinan kadi. Keni masibo ine. Wala, o maxa lemine buccinden ŋarane ne nga gilono moxo yogo di. Xirisu ɲimme damman laqqen ga digame be da ga ŋa xello kendi. A ti wa tatawuli alal akharina. Leminen buccinne na ɲa ga sere xoron digan burunu. Leminen buccinne, a yi ma mellemen kana. A wi haba mellemen kana. Sere xore su a ga na baga da naxa. A wi ra xellungun kuna na piso wonna ille ken xilliti sagoye ɲe. Keni marantambalaxu ɲe. Marantambalaxu. Jukuran loxaxu kendo sagoyen ta me da killey. Leminen buccinne na xirsen ka killa na ɲana sagoye kan moxo. Ken bire seren na kun korosi. Lemine nga na ri no kun menundi an nan gemadiya. Ken ɲa na ti wa hadha khalalun fi tarbiyati. Keni naxasiye ɲa xoronden di. Wa huwa naqidul awwal. Hana ke contraire ɲa hay ke. Alla n kisi ɲa ke. O ga giri hana ke be xara. Ken niya sere be gire men xorondini xaxantaxun kamma. Xa yere kundu xalle ke ken niya sere be gi i remmen ŋa, a ga xorondini xemperandangintaxun kamma, a do nenen gilligumaxu. Ku hillu su xoronden di maɲa. A ti wal haqqu innama huwa fi tawassut. Tonŋun ga ni kebe ho sire ken ni naxane. Maxa lemmen ŋa ra ga xorono, a ga ɲana xaxantey. Maxa lemmen ŋa ra xa nga xorondini, a ga ɲana jagantey, a ga ɲana xemperandangintey. A ti na ku hilli naxan muru, ken ɲa sirenni. Xara wari xoronde amano, ke risala noxondi xo nga ra kaxa dangani moxo be warini sigi hinu kamma, soro yogonu a di kumma ni kuntu defo yi mey law xoronden di. Mais Alla ga na dunga warini kuncu ko humanten ŋa warini xara dome. Kuna ɲaga kamana xora kallangunte maxa ganno su ko humanten na hatiya ko ŋana. A do teren kanda noncu axinu na lenki digamen cigindi yere. Alla ga na tariye taxen ko, inshallah, o na ri keta digamen ŋutu tagumanca sikkandinŋa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.